Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun. Biekerech. Dir sidd eng vun deene Gemengen, déi schonn zanter Joren op alternativ Energie setzen. Wat hutt Der genee an deem Beräich ënnerholl a wat ass nach virgesinn? D'Gemeng Biekerech war 1995 eng vun deenen éischte Gemengen, déi an d'internationaalt Klimabündnis agetrueden ass. Mir hunn en Energiekonzept 97 schonn ausgeschafft gehat a vun do un, muss ech soen, ass et immens spannend, wat do vun Dynamik entstan ass, vun deem engen oder anere private Projet, vun engem Bauer, vun engem mat enger Biogasanlag koum eng gemeinschaftlech Biogasanlag. Mir hunn d'Filière Holz hannendru gesat. Mir hunn awer och mat de Gemengen aus dem Kanton Réiden zesumme maache mer schonn zënter 15 Joer Energiespuercampagnen, wat mindestens grad esou wichteg ass. An et ass immens vill geschitt a mir ginn eis Méi, fir nach méi ze spueren op där enger Säit an awer och nach nei Quellen ze fanne fir Energie ze produzéieren, soudass mer elo no deene schreckleche Saachen a Japan, mee awer och mat deem héije Pëtrolspräis, mengen ech kënnen ze soen, zu Biekerech vläicht ganz e bësse besser preparéiert si wéi anzwousch anescht. Bei Iech ass awer net nëmmen Energiespueren ugesot, mee Dir versicht och, den CO2 ze reduzéieren an hutt an deem Sënn hei zu Biekerech Opluedestatioune fir Elektroautoen installéiert. Wat wëllt Der mat deem Projet erreechen? Den Elektroauto rett eis net. E rett net eis Mobilitéitsproblemer, e rett och net eis eis Ëmweltproblemer. Mir mussen ëmdenken, mir mussen eis Mobilitéit ganz anescht plangen. Mir musse méi zu Fouss goen a méi mam Vëlo fueren. Mir musse méi den ëffentlechen Transport huelen a mir musse virun allem och den Ëmgang mam Auto änneren. Mir hunn parallel zu deenen Opluedestatiounen si mer amgaang an eiser Ëmweltkommissioun un engem Konzept vu Carsharing ze diskutéieren. Ech hoffen, dass mer dat bis Enn des Joers oder bis uganks nächst Joer stoen hunn, dass d'Leit, wa se da lo vläit wëlle wiesselen vun engem Bensins oder Dieselauto, och vläit iwwerleeën, jo brauch ech deen Auto eigentlech selwer oder kann ech net Member ginn an engem Carsharing an ech probéieren esou dacks wéi méiglech zu Fouss oder mam Bus ze fueren. A wann ech dann awer emol en Auto brauch, da weess ech, da ass een op Reserve, deen ech kann huelen. Wann een dann awer mam Elektroauto ënnerwee ass, wëlle mer de Leit weisen, dass schonn eng gewëssen Technik besteet, dass eng Logistik besteet, dass wann een ënnerwee ass, an där Gemeng hei zum Beispill elo schonn 3 Borne sinn, wou een da kann hifueren an oplueden an domat weisen, dass do eng Logistik am Gaang ass sech ze etabléieren, fir d'Angscht vun de Leit ewechzehuelen, da vläit op déi do Technik ëmzemaachen. Grad esou wichteg fir eis ass awer och an dringend noutwenneg, soss bréngt et net ganz vill, dass de Stroum, deen an deene Bornen ass, wierklech gringe Stroum ass, well soss ass ënnert dem Stréch eigentlech d'CO2-Bilanz vun esou engem Elektroauto net wesentlech besser wéi vun engem moderne klengen Diesel oder Bensinsauto. Dir leit jo direkt un der Grenz zur Belsch. Wéi gesäit et dann hei mam Tanktourismus aus? Mir hunn zu Pallen och e gewëssenen Tanktourismus, mee fir eis gehéiert zu enger nohalteger Entwécklung och, dass ee kann Nee soen. Wéi mir hei 82 eng nei Equipe hei iwwerholl huet, ware schonn 3 Tankstellen do zu Uewerpallen. Mir hunn eng véiert erlaabt an dunn hu mer gesot, sou, elo geet et duer. An dunn hu mer Nee gesot bei der fënnefter an do si mer bis virun dat iewescht Geriicht gaang a mir hu gewonn. A fir eis heescht nohalteg Entwécklung och Nee soen. Mir hunn eis gesot, wat dingen eis nach méi Recetten mam Tanktourismus, wann op där aner Säit d'Liewensqualitéit total erofgeet. A wann een héiert, wat an Uertschaften, déi dat do net gemaach hunn, an Tëschenzäit vu Loftqualitéitswäerter gemooss gi, Benzol an esou weider an esou fort, dann ass dat fir eis dat net wäert. Dann hu mir léiwer, mir hunn e bësse Sue manner an der Keess, mee déi Leit, déi zu Uewerpalle wunnen, déi kënnen awer nach otemen. Dir schwätzt vu Liewensqualitéit, déi Der de Bierger wëllt bidden. Setzt Dir dann och drop, datt weider nei Awunner an d'Gemeng Biekerech kommen? Mir sinn éischter am Punkt, datt mir deelweis wëlle bremsen. Mir wëllen eng nohalteg Entwécklung hunn. Mir hunn och ganz bewosst de Pacte Logement net ënnerschriwwen. Mir wëllen eis net drécke loossen a mussen all Joer esou vill wuessen. Fir eis ass Wuesse kee Selbstzweck. Mir si frou, wa nei Leit bei eis kommen. Mir wëllen dat awer an engem Rhythmus maachen, datt déi Leit, déi bei eis kommen, egal ob et elo Lëtzebuerger aus anere Gemenge sinn oder Auslänner an Auslännerinnen sinn, datt déi eng Chance kréien, sech hei ze integréieren, dass déi staark sozial Kohäsioun, déi mer de Moment an dëser Gemeng hunn, dass déi net futti gemaach gëtt doduerch, dass op ee Coup ze vill grouss Lotissementer kommen. Mir wëllen och net, dass vun engem Dag op deen aner eis Infrastrukturen, wou mer vill Geld dran investéiert hunn an déi elo adaptéiert sinn un déi Populatioun, déi mer hunn, dass déi vun haut op mar ze kleng sinn an da kënnt een an en Däiwelskrees eran an dann ass ee bemol obligéiert ze wuessen. Dat wëlle mir évitéieren. Dat hu mer an deene leschte 15 Joer fäerdeg bruecht a mir hunn och ganz fest wëlles, dat an Zukunft esou ze maachen. Also jiddwereen ass bei eis wëllkomm, mee mir forcéieren net. de Wuesstum. Wann ee gär Leit a seng Gemeng hätt, da brauch ee keng Stroossen ze bauen oder just a Steng ze investéieren, mee et ass eng Iddi vun Toleranz, vun Oppenheet, vun innovative Projeten, déi, mengen ech, wäerten derfir suergen, dass och an Zukunft Leit bei eis kommen, an engem Moosstum, an engem Wuesstum, an engem Mooss, wat mer wëllen awer selwer ënner Kontroll behalen. Dir hutt hei zu Biekerech viru kuerzem e Projet lancéiert, fir deen een net vill Sue brauch, mee bei deem et ëm Sue geet. Wat wëllt Der genee hei ëmsetzen? Biekerech wëllt zesumme mat den Nopeschgemengen eng komplementär Währung zum Euro aféieren. Den Zweck vun deem Projet ass, dass mer an enger globaliséierter Welt e bëssen e Géigegewiicht schafen an mat enger komplementärer Währung derfir suergen, dass d'Leit, wa se akafe gi mol prioritär bei déi regional Betriber ginn, och prioritär regional Produkter kafen, fir domadder d'Kafkraaft hei an der Regioun ze halen, fir Aarbechtsplazen an der Regioun ze schafen. Iwwert d'LEADER-Initiativ hu mer elo e Finanzement fir déi nächst zwee Joer, huet de Gemengerot viru Kuerzem decidéiert, eng Persoun halleftags pro Woch anzestellen an déi Persoun wäert elo mat eis alleguerte probéieren, de Projet an den nächsten zwee Joer op d'Been ze setzen. Mir hunn och scho Kontakt mat där enger oder aner Bank. Ech hoffen, dass déi och gesinn, dass dat eng nei Méiglechkeet wär. Ech sinn awer fest iwwerzeegt, dass an där, grad an där Regioun hei, wou op villen Niveauen an deene leschte 15 Joer immens intensiv zesummegeschafft ginn ass an wou och eng grouss Identifikatioun vun den Awunner an Awunnerinne mat dem Réidener Kanton existéiert, sinn eigentlech, bei allem wat ech mech renseignéiert hunn, sinn eigentlech d'Konditiounen menger Meenung no optimal, fir elo e Schrëtt méi wäit ze goen an an och eng ekonomesch Identifikatioun mat dëser Regioun ze kréien. Mir hunn d'Chance an der Tëschenzäit och e Lycée ze hunn. Och do kann ee sech virstellen, dass een deen an enger Hinsicht do mat abaut. Also dat ass e ganz spannend Geschicht fir déi nächst Joren, déi do bevirsteet.